Jotono dipor kaham tini amsaka satung mortungjak ani mosorogo tuirujagya angtongkha tahnai wati huayani bagai aboni bagai an mosoro khoima haing tamaikha yango bo na hadi bari khaksa tangja aska tungmani bagai tini pa FM gan buyang khanai tongna sigi yang satung tungman kemar Sanjayam khataros phaise sakal mokoma tonthalesu satung tungma bagai kaisini mos ho tuilujagya tini ni satung tungmani bagai koyango tomutur buthai nahari tomutur tok sabai mani siniro yango bo tomutur thaijak tuirijagya ni bagai belakhe hamli amo tui tini rijagya tungma bagai sarigo setai mangalang khabo tungmani ma nokni songkhona ni dai nahari oro kaisini ta khumrok thui dong mayu pa borbo dungja mani nok sakolom hai ko sima thusiu borbo pa okay norok bo FM khnai jai bedi ko ang mo tak di porni FM rok khnai tong satung tungma jorawo norok bo khnai nyai bedi thanai lai thangnai buisho tam khai ga mutuman mani kok kabang mo mutuman mani kok to tong buisho na tui ba heda tini mutuman mani kok karangai kok tong ni bising ti shaure mano 232625 baskango 0381 na tapokti chatunga na macha kanaro bai karangali dekhna to di por jorani tungma jorawo se te FM rok na ja abno hang narokno samung naroni koi hatsan samung no khanai ma sa joga pia ma tini bo tungga heda khebo tungla ma songsu wa pega wa le sigo gan dani phala pabo ok borok kan to ga amo tagan song kana nawar ko ani ga jara kok tumi phasing thangi nele na sabtong ko hey sao tong khana lagi na hello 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 online borok phia ba kharang khana hori manya hada ko gre chaitung di halo hai kok tok manai thangana kirang hordi 232625 baskango 03 pandana ta pokti au muito mano panda ojara muito mano mani kok lamrok share khai mana di to buishote norogibo kabang ma muito mani kok narok mai share khai mana ojara o phali halo hai kok tok phaching nale na sabto hello online borok kire hello sala lam sa ta khu do sabang kha angke kilani ta khu kilan sim do lam sa ta khu na belai khe bura mung ha sadon da angke taklai bisio angke sine hai buishoter ongrak pinai kana ke tini modai basa mani sal boda tingna hai bagai ang domate ne hoda ni bong jomati ya khoda o ke belai ki photo se khayu koria ma kan domate hoda ro pai sini to baba goria motai kunai takumi jom terang kana bia koto bia dikanya baba goria bia keri ke bo ni rombi amusi mi tapan mi ya ke terang ya hada killa kami kasal te moyal ke jang hada gana wa moyal abo ngai kusuda gana khanga